Kwonka shi ogwo omukazi hoona yaayanika oburo nanga nayenda kubusiga omuka bukaza bukariibwa ebinyonyi. Oba ngaruka omuka mbanze ndeebe yaaba yaabubwanika. Mwana we. Eh. Oriyo? Obaye munywani wangye. Oriho toine nshonga? Aa tinyine nshonga. Kwataho kishaija. Kaije. Buhoro. Hati shi mwana mfeereirwe ente yangye eri okwo ahansi? Eh? Egwire okwo ahansi okwo ahansi. Eri ente yaawe efiire? Ereeba okwo ahansi omu iziiko okwo. Mbwenu naanyenda ngu oruge aha. Naayenda ngu ogyende ogambire ekyakabaare mugiiheyo mugibaage. Ohuriire? Tugibaage? Kandi hatakagira eki, hatakagira enyama ei mwaihamu. Nze kwakiira omuhoro? Omuhoro yaaba agwineyo? Shomera aha gumira biineyo byona. Irooko. Omusangi, omusangi, kora aha kyaha ahansi omwete. Hati enyama yoona ku neeza kugibaaga ngiiheyo? Mugitware okwo omuka. Tugyose. Atakagira eki mwayosaho. Irooko. Ohuriire? Kandi otakaija, otakaija kugitondoramu eisho omu kagari. Akufeerwa akagumira aha akabura niwe wamuhumuriza. Kuheza ebiro bingahi mbwenu baana mwe. Tinkubaasa kureeba. Tambe. Eshika. Oriya shika nasha mukaananka. Beitu mwana ku arikujwara akanabonera. Nyowe shika kantaha nimureeba ari aho nibahinga aha ahansi aijwire eitaka arikwetimbira noreeba nibahinga bahinga omucuucu gurikubatembera gurikubatembera guma nigutemba okwo oruguru mbwenu baana mwe beitu kayabonera. Reka ije mpikye hariya mugaaniize tureebe. Namba tihakaagira oku yantambira sande egyo. Yego. Eriizooba mwana we tinazayo nfeereirwe ente yangye. Mbwenu tihaine obusaasi ni nk'obw'okunyita. Mwana we. Yerera aha tureebe, yerera aha tureebe. Mbwenu hoona shi oku okubaire ori okugimpa buhoya, nkamugira ente ezanyu ezitabarugaho. Nikwo otaaha? Omuri kishikaro. Iwe oyemerera nyowe nkwetegyereze. Nikwo ntaaha owaitu ninga omu kyaro. Iwe ku ntaaha ninkureeba omu kanisa omwo nti ntweshongora manya ekyamagero kyangye kiri wanumanya ntweshongora baiha aho. Nibwire ki amagara oku okigira? Haza muhikirwe manya nkyereirwe nkyenda ohendere omu bugufu. Kwonka hoona buzima nangwa eki naaba niinyenda kukubuuza, beitu omushaija owaawe agumiremu? Waanonda owanki? Yaaba arimu? Waanonda owaki nikyo ndikubuuza. Naaba ninkubuuza. Arimu. Arimu? Nangwa yaashuuma ahaifo abandi omu. Takaija kuntiinisa. Mbwenu hoona ka nookimanya aho hariyo omuntu owaayemereire nkamuha ente nkakora buri kimwe. Mbwenu hoona tompeereza empaano yangye. Mbwenu shi kari tekaziire shi? Ngaaha buzima empaano yangye omugiine mbwenu hoona tompeereza empaano. Apaana tekaziire bambe muhikirwe. Kare shi ningiho. Mwahitsya abaana bangahi? Ka twine twine bashatu. Mushoona abaana bashatu tokugira ngu ozaire abaana bashatu. Engi engi shi. Bitu muhikirwe. Banza ompe oshoboorore ture. Haza nantaka kuchengyera. Ente yangye manya hati ezaire abaana abo yahitsya abaana bashatu. Niinyente, niinye ow'okumanyisa ngu niinyente mbwenu hati. Ngaaha tikugira ngu. Ahabw'okuba noona oreeba ngu nyine omukira guri nk'ogw'ente. Abaana muhoona ndakaguma noonyehindurira omu maisho nyabura. Waareeba ngu guriho nk'ogw'ente. Iwe mbwenu mwana otaija kungwitsiza akagwe. Mbwenu muhikirwe oreke nkurekye ahabw'okuba hati waatandika n'okunyeta ente. Beitu mwana we. Haza obwo nkyereirwe mani. Beitu ako n'akakyaka kakuri aho. Karahi? Reeba aho ore. Reeba yerera Manya mwana we. Reeba yerera kunuya re. Maawe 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 Yerera obantu. kunuya. Yerera kunuya. Mwana we. Omwami nakushemererwa kurukayo. Tukutetendereza Yesu. Beitu togumizamu okahingura omuntu akareeba ekitenderezo ekyo ku kyahwa. Tugumizamu kuhingura beitu oyenda ki?